Narhaq luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq-eu ma. Iqnan khawf muiq-eu arnan, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer ganq-anr dawq-anr tafler-awr nae maeqnaeq mawf mir-a. Dzeqla arnan yamq lafkhoer Yeqsur Kali aqsurghaq-aq, aqyawf aqjeq gharduq daefle laf? Hawr-eu aqyawf-aq marmar dir Miqyaer mae laer smq kawv maeqghae dzeur-eu ma. Iqnan aryamq lafkhoer khawf nymr tiqpov aqduimaf-anr narhaq luf yawqghaq navluf-anr Kalizaq maeq-aer, Kalizaq geuflar ma laer noeqtaq-eu maeq-aer, Yeqsur Kali garkawv maqya gaq haw-euq deuq-anr yawqghaq navluf-anr maeq-aer, garkawv kawv ma heulof-aer taq-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq laer, khavdzaeq ghae-eu jeq mr-euq aqjeq jeq javlar laer, heu mr dawqtawvluf aqyawf-aq Miqyaer mae laer-euq siqlar gharduq, aqyawf marmar dir tsawrhaqzaq-anr kakhof nya-eu, aqyawf marmar dir tsawrhaqzaq-anr iqbax pyaeqnaeq nya-awr, aqyawf marmar dir tsawrhaqzaq-anr mqmaq mqbyav zir bidaef nya-eu Miqyaer nga laer siqnya uqtaf, iqnan mirtsaq khoertav aqyawf daef ngae dzeurlar-eu 2000 khof aryamq lafkhoer aqyawf aqjeq jeq mrlaf laer aqdui-anr ghaq bifnaeq mawfnya. Aqjeq mirnae nar aqdui heulof yamawr ngae tiqjawr marmar dir aqyawf-anr jan-eu teu-aq yawlaeq maqngeur nga. Marmar dir Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr daef-eu Miqyaer-euq zaq laer pyeuflar-eu teu-aq yawqngaef maqngeur nga laer bisiq nya ni gharduq. Teumirnae Yeqsur zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq aqjeq jeq mrlaf laer-euq bisiq nya mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, heu dawqtawvluf-aq ngaq nae aer-eu navmaqtser Miqyaer dawq zaer-ir lafkhoer gui nar maqaer jeq coer ni jav-eu mae. Aerkhawf ngar yaerhuiq-eu taef-aer heu smr jeq lafkhoer, tsawrhaqzaq nae maqjanr nya-eu jeq, tsawrhaqzaq nae maqmr nya-eu jeq, mawq-awr deuq nae khawf maqjanr nya-eu jeq arlawq, arnav nya-eu saqlaq ghoqjawq jir khawf maqjanr nya-eu jeq heu smr jeq aernaeq-awr nae-euq aqduimaf-anr ghaq parbi naeq mawf mir-a. Naqbar tiq, aqyawf mirtsaq khoertav daef ngae zanqler paq-aer ghae jeq aqjeq mrlaf aernar, shir-eu tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-eu mae. Naqbar tiq, shir-eu tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-eu mae. Shir-eu tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar nya-eu tsawrhaq maqjawr-a, mawq-awr deuq maqjawr-a, nyirpaq sarma maqjawr-a, joeqma pirma tiq ghaq maqjawr-a arlawq. Tiqjeq maqjav mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq shir-eu gar lavdaef nya-eu. Aerkhawf, Yeqsur Kali teughaq aqyawf Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae, shir-eu tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar nya-eu mae. Heu-aq aqyawf nae mr-euq zanqler paq-aer ghae jeq tsawrhaqzaq hawngae jan coer par maqghae. Aerkhawf zanqler par taq ghae-ir deuq aqjeq mirnae nar, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 25 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawf tsawrhaq armaf mafma khoermaf-anr bidov ir-awr, aqyawf urler-euq mae. Aqyawf aqbur khoerghaq-euq aqlaf-anr nyaeftaeq ngae, aqbur khoerghaq turlar-eu mae laer-eu. Dawq heudawq aqgar nae ya ghoflar-eu la laer aernar, Yaqirluv laer kur-eu tiq ghaq jawr mae. Aqyawf aqbur tiq ghaq jawr-eu mae. Khoerngae yamq-anr aqyawf aqbur narlar gawrlar-awr nae shir-eu mae. Aerkhawf Laqzaqlur, Yaqirluv heughaq aqyawf Yeqsur Kali-anr garkawv gaqhaw-euq mirnae, aqyawf jawrgar le-awr, Saqlaq-or, Sanqpaq-or, ngaqbur-anr lavtaq naeq laf sher laer aqyawf kurler-euq mae. Khoernar aqyawf Yeqsur Kali khawf aqyawf-euq maeqnan caw teu ngae tiqjawr, heugar jawr-eu tsawrhaq deuq irkanr tsawrngoer ngoer nae jawr-eu tsawrhaq deuq aqyawf gar caevlaf-awr nae, Nawr saqlaq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr taqpar suqsaq gha, nawqbur shir-eu mae laer aernaeq mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqyawf aernaeq-eu, Yaqirluv-or, nawr jan nar ghaq laer aer-awr nae, aqyawf irkanr ir-eu maeq nar ir ngae tiqjawr, tsawrhaq tiqdeuq tsawrngoer ngoer-awr nae uir-aer ghaeluf mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bi irdov maeq nar, khoernar aqyawf urler-awr nae, aqbur khoerghaq aqlaf nyaeftaeq-awr nae, turlar-awq laer ngae tiqjawr aqbur khoerghaq noeqlar-eu maeq nar, zawr zanqler paq-aer ghae jeq, zawr khavjeq ghae jeq, tiq ghaq maqjanr nya jeq, tsawrhaq khoerghaq shir mae de laer-euq zaqkhav deuq aqyawf aernaeq lar ngae, aqyawf khawf maeqbir dov taef. Aerlawr khawf aqyawf nuijan-anr baqdanae, Yeqsur Kali aqyawf irkanr irkeuv-awr nae aqyawf aqbur bi taqler-eu mae. Jarlif ghawqmya deuq-anr deuq miqcoeq miqma-euq zaq tiq ghaq-anr Lurkaf yawhuiq 7 yawnyir 11-anr nae 16 lafkhoer hawr-eu, Laqzaqlur shir-awr bi ghofdaef lar-euq Yorhaq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 14-anr nae 44 lafkhoer khawf, Sanqpaq Yeqsur shir-eu tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-euq yawmyaq gar-anr la. Heu-aq aqyawf nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur zanqler paq-aer ghae-eu aqjeq mr nga laer aernar, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler-eu mae. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler-eu mae. Euqlawr iqnan mirtsaq khoertav lawnmr-aq, jaghaq jalur javlar-euq mirnae, uqduq nar nar khawf yapaq lavdzaq, huqbyan nar nar khawf jaghaq dzaq, uqcif coeq nar khawf jaghaq dzaq nar taqler taef-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur jaghaq tiqjeq maqzmq-a, tiqjeq maqbi dzaq-a. Aerkhawf aqyawf Miqyaer pyeuf-awr baoq-anr baqda mirnae, aqyawf dawq ngaeq-awr nae taef-aer bi taqler nya-awr, dawq ngaeq-awr nae taef-aer taedov nya-awr, aqyawf baoq baqdanae heudeuq dawqtawvluf taqler jir-eu mae. Miqyaer dawqdzaq-ir le khoer tiqdeuv taef-aer gui-awr nae aernaeq mawf mir-a. Aerkhawf maqaer jircoer ni-euq Miqyaer-euq dawqdzeur lafkhoer heu anrganq anr mae. Arlawr, nargawr tsawrhaq-anr ghawqmyani bi taqler-a laer, Maqkuv sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 41-aer nae 42 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr ghawqshaq gaq-euq mirnae, aqlaf cawqdza-awr aqyawf khoertav aqlaf bafdav-awr, Ngar janrmawf mir-a, muiqlar shawrlar-awq laer aernaeq-euq mae. Tiqpov taef-aer coeqdoi nar-eu khoer byovjir-awr, muiqlar shawrlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf coeqdoi nar-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr yamawr ngae tiqjawr, tsawrhaq khoerghaq, Sanqpaq-or, nawr nuikhanr shir-awr, nawr janrmawf-awr ngeur nar, ngaq-euq nargawr heu, ngaq-euq coeqdoi nar heu taqler taef-a laer ngar jan ma. Jeular ngae arnan aryamq lafkhoer ngar yawmyaq gar ir-awr, ngar yawmyaq gar bi janr dzae jir khawf, tiq ghaq ngaq-anr maq lavtaq naeq nya, tiq ghaq-anr ngaq-anr maq janrnaeq nya laer. Aerkhawf ngar nawq-anr jan ma. Nawr nuima tsaq-awr nawr nuikhanr shir-eu ngeur nar, nawr ngaq-anr bi taqler nya mae Sanqpaq-or laer. Khoernar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aernaeq mae. Ngar nawr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer lof-aer naeq nya de. Ngar nuikhanr shir mir-a. Ngar janrnaeq mawf mir-a. Ngar nawq-anr bi taqler mawf mir-a laer teumirnae aqyawf aqlaf bafdav-awr nae, nawr muiqlar shawrlar-awq laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf dawq tiqpov taef ngaeqghae mae. Dawq ngaeqghae taef-aer-euq coeqdoi nar khoer tav laer taqler-eu mae. Zanqler paq-aer ghae-a. Heugar jawr tsawrhaq deuq khawf zanqler mae nar, aqyawf mawrdo khawf zanqler mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf teumyan myan-aer nar-eu gawr aryamq lafkhoer yadaq-awr, nar-eu gawr aryamq lafkhoer aqyawf yashuq shaq-awr, pyur ghawqmyani yajir, khoerngae yamq-anr coeqdoi nar-eu teu lavtaq nya-eu jav ghaq maqjav, mawq-eu deuq khawf maqjanr nya. Aqyawfmaf coeqdoi nar-eu tsawrhaq teu-aq, pu lafkhoer nae maqya jawr-aer, barpu-euq lafnyir paw maqngeur nar lo khanq lo boeq-anr tsaev yaf-awr nae yajawr-eu mae. Aerkhawf coeqdoi nar heughaq Sanqpaq Yeqsur garkawv yagaq-awr, Sanqpaq Yeqsur maeqshi keuv ngae, nawr janrmawf nar ngar taqler taef-a Sanqpaq-or laer aernaeq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr ghawqshaq hawgaq lafkhoer, ngar janrmawf mir-a, muiqlar shawrlar-awq laer aernaeq baqdanae, aqyawf muiqler muiqlar shawrlar-awr nae byovjir-euq mae. Aqyawf-euq nargawr coeqdoi nar khoer-ir deuq-anr teumirnae, gar tiq ghaq nav narhaq luf ngae, nawr narluf-awr, nawr shaqluf-awr, nawr gawrluf ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-anr kur-awq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-eu maqjan khawf ngir. Aerkhawf nawr jan-eu teubi myaqlar ni gharduq, Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq heujeq heujeq nar nya, ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr bi taqler naeq sher laer nawr heulof-aer nar, Yeqsur Kali nawq-anr ghawqshaq gaq lafkhoer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq taef-a. Smr jeq tiqjeq, aqyawf mirtsaq khoertav daef ngae aqjeq zanqler paq-aer ghae-eu aqjeq mr nga laer aernar, naef ur-eu tsawrhaq-anr naef taedov naeq-euq mae laer. Naef ur-eu tsawrhaq-anr naef taedov naeq-euq mae. Aqnyir deuq-or, iqnymr heu yamq lafkhoer nar, naef taedov teu zawr myaq-eu nga-anr de. Ircuf nae byav-awr nae khawf taedov, dawqtor tor nae khawf taedov, micaer mikhof nae khawf taedov, haqngeur jeq jav-eu mae. Arlawr, mirtsaq khoertav yawqha zanr yawqha maqdur ler nga teu. Nar tiq ghaq nar, iqnan Miqyaer-euq zaq Kalizaq deuq saqlaq deuq maqaer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq sharnaeq-awr naef taedov jav mae. Khoerdeuq aqjeq mir taqler la, dov-ir la aernar, tsawrhaq khoerghaq baoq-awr nya-eu Miqyaer mirnae maqngeur. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqyawf khoertav aqyawf lafkhoer jawr-awr nae, aqyawf-anr ghoe-eu baqda mirnae khoerdeuq taqler nya-eu mae. Jarlif lafkhoer taq-euq Lurkaf sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 14. Tiqpov-aq, aqdzawq bidzawq ir-eu naef-anr Yeqsur taedov mae. Naef khoermawr dov-ir ghaq ngae, aqdzawq khoerghaq dawq ngaeqnya lar-euq mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf zanqler-eu mae. Arlawr-ir deuq-or, heugar deuq-anr tiqjeq mr gar nyiq jeq za-eu nga. Arlawr heughaq aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer naef urler mae. Naef khoermawr aqdzawq mae nar, aqyawf dawq maqngaeq nya. Teubaqda mirnae, tsawrhaq khoerghaq khawf naef-eu aqdzawq dawq maqngaeq nya-eu naef aqyawf mawrdo lafkhoer ler-anr ngae, aqyawf khawf dawq maqngaeq nya nae pyeuf-ir-aq. Ardanq bae ngae aqyawf dawq ngaeq nya-eu mae, tsawrhaqzaq taqmadav lof-aer. Aerkhawf aqyawf-euq lafkhoer dawq maqngaeq nya-eu aqdzawq naef tiq mawr yawsanr tiq mawr aqyawf lafkhoer anr ler nar, aqyawf khawf dawq maqngaeq nyani pyeuf-ir mae. Aqjeq mirnae nar, aqyawf-euq mawrdo aqyawf maqpar ngeur-eu mirnae, aqyawf mawrdo-anr yawsanr tiqjeq naef yawsanr nae uvlanr taq-euq baqda mirnae-eu. Aerlawr khawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr ghawqshaq haw gaq-eu lafkhoer, aqyawf-anr naef taedov naeq-eu mae. Naef taedov-eu taef-aer maqngeur, aqyawf aqdzawq dzawq-eu khoer dawq par ngaeq nya lar-eu mae laer aer mirnae, heugar jawr-eu tsawrhaq armaf mafma dawqtawvluf zanqler-euq mae. Aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq lafkhoer-aq, Yeqsur Kali lafkhoer-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqjav. Aqcuir tiq taef-a tsawrhaqzaq-euq lafkhoer nae, ur garkawv heukawv-aq zawr huiq nga, ur garkawv heukawv-aq tsawrhaqzaq maqjanr nya lof-a, ur garkawv heukawv-aq noeqshaq lar paq-aer nga laer nawr noeq ngeur nar, Nawr mrluiv jir ngeur nar, nawq nae mrdoe jir-awr nae mrghaq jir ngeur nar, nawr maqpar baeqler mir-a laer arsaq saqlar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr anaeq lar-awq. Miqyaer-anr anaeq lar-awq. ภาษาไทย aernar ยอมจำนนต่อพระเจ้า. Miqyaer-anr dzawrnaeq lar-awq. Ngar maqpar baeqler mir-a. Ngar tavni maqpar huiqcoer mir-a. Ngaq-anr nawq-euq dawq lafkhoer, nawq-euq dawqma sarjax lafkhoer taqlof-aer, Sanqpaq Yeqsur-or, ngar ghawqshaq gaq naeqlaf. Ngaq-anr bi taqler naeqlaf. Ngar nawq-anr jan mawf mir-a. Ngar nawq-anr siqnya mawf mir-a. Iqnan aqduimaf-anr ngaeq-awr nae, ghaq bif-awr nae bi narhaq-eu dawq heu-aq, aqur dzarlav maqngeur-a. Mawrhaw-euq tsawrhaq jawr, sarkir kamq tsawrhaq jawr, boftaq-euq sanqbof khawf jav, zirgar janrgar khawf jav. Teumirnae heu-aq, marmar dir Miqyaer-euq zaq maqngeur nar, Kalizaq jan-eu Yeqsur Kali heu-aq, aqyawf-aq, yaeqbawq saerlu ghae-eu tsawrhaq maqngeur nga. Hangeur-eu lof-aer jaqmyawf maerseur seur-eu maqngeur-a. Marmar dir aqyawf Miqyaer pyeuf baqda mirnae, aqyawf zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr mae laer yawqghaq navluf-anr bisiq nya-eu uqtaf, narhaq luf-eu deuq khawf nuijan bizif lar-eu uqtaf, maqjan zif-aer jawr deuq khawf bijan zif lar-eu uqtaf, yawqghaq navluf-anr tiq ghaq tirghaq sarkir bi kamq gharduq pyeuf-eu ma. Kharaer lef ngeur nar, dawqtawvluf ha maqjir-a siq Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghawqmya jeq janr-aq, lawq ngaqshaq ghawqmyani binyaef mir-eu tsawrhaq armaf mafma oeq ngaq par-anr bidzaq-eu dawqtawvluf iqmalavshav-anr jaqlaer baw gar khawf bi taqler laer-euq bi naqler laer ghawqmya jeq janr jav-eu mae. Aerlawkhawf heudeuq dawqtawvluf iqnan mirtsaq khoertav daef-eu tsawrhaqzaq nae maqmr nya-eu jeq-aq, Yeqsur Kali mrnya nga laer bisiq duq-awr, aqyawf-aq Miqyaer pyeuf baqda mirnae mrnya nga laer bisiq duq-awr duq pyeuf ma. Teumirnae Kalizaq deuq-aq, nawr ngaeq-aer ngaeq-aer janduq lar-awr, Miqyaer-anr maqjan lar-euq Yeqsur Kali maqsiq nya deuq-aq, nawq-eu nuima paw-anr nae Sanqpaq Yeqsur-anr kur-anr kar-eu laer ghaq heumyav taef-aer bif-eu ma. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.